Zapraszam na świąteczne jelonkowe okienko. Może być z jelonkiem, może być z dzieciakami. A jeżeli podobają Ci się takie okienka, to po prostu zrób je sam. Mamy w sklepie dwie takie bazy, które świetnie nadają się do okienek. Baza z dziurką nadaje się do wieszania na ścianie, a domek jest na tyle gruby, że bardzo fajnie sam będzie stał na półeczce. Domek maluję na biało, bo bez względu na to, czy przykleję papier ryżowy czy serwetkę, to biały podkład jest niezbędny. To jest seria papierów ryżowych, która świetnie nadaje się na tego typu okienka. Po pierwsze rozmiar jest odpowiedni, a po drugie rozmieszczenie rysunków na obrazku jest znakomite właśnie do okienka. Wszystkie pasują, trudny wybór, a z drugiej strony będą dzieciaczki. Ale nie wszystko naraz, zaczynam od sarenki, a dzieciaki będą później. Papier ryżowy przyklejam klejem do decoupage. Rysunek pozycjonuję tak, aby rama okienna, która przejdzie przez środek, nie przecięła mi głowy sarenki. Powierzchnię smaruję klejem, przykładam papier ryżowy i wszystko klejem jeszcze raz zasmarowuję od góry. Gdy klej wyschnie, jeden raz powierzchnię zabezpieczam lakierem akrylowym matowym. A to są kolory farb akrylowych, które użyłam do przyciemnienia brzegów obrazka. Technika przyciemnienia absolutnie dowolna i każdy dłubie jak potrafi. Kropki, paćki, plamy, kreski, wszystko potem będzie wyglądało fajnie. Biała farba akrylowa, pędzelek wachlarzykowy, czyli będą zawieje i zamiecie śnieżne. Sarenkę i choinkę przykryłam kawałkami papieru, bo akurat w tym miejscu nie chcę mieć dużo białych kropek. Obrazek sobie schnie, a ja na chwilę zostanę wytwórnią stolarki okiennej. Żeby zrobić fajne ramy, potrzebujemy masę. Ja używam masy super lekkiej. Kiedyś do wałkowania używałam butelki, a teraz używam profesjonalnego wałka cukierniczego. Długość placków musi pasować do przyszłych ram. To jest ostra strona dłutka kulkowego, ale jeżeli nie macie, to wystarczy gruba igła. A wyrafinowany efekt drewna na ramach osiągamy przez dziabanie jeszcze mokrej glinki. Staram się, aby pociągnięcia były mniej więcej w jednym kierunku i efekt, który chcę osiągnąć, wygląda mniej więcej tak. Glinkę suszę i po jakimś czasie mam gotowe drewno na moje piękne stare ramy. Ustalam szerokość ram i przecinam. Moje ramy zewnętrzne mają szerokość 15 mm, a wewnętrzne 10 mm. Popatrzyłam, jak jest łączone drewno na oryginalnych ramach i pomyślałam, że zrobię to w ten sam sposób, czyli pod skosem. Gotowe ramy okienne najpierw pomaluję, a dopiero potem przykleję. Oczywiście można pomalować ramy jednym kolorem brązu i będzie ok, ale gdy pomieszamy ze sobą 2 bądź 3 odcienie, to zawsze będzie wyglądało lepiej. A jeżeli ramy mają wyglądać na stare, to warto je pobielić. Biała farba akrylowa i pędzelek szczecinowy. Przygotowana do przyklejenia rama prezentuje się w ten sposób. Całość sklejam klejem na gorąco. Okienko nie wygląda już źle, ale będzie wyglądało lepiej, gdy szyby będą się w nim trochę błyszczały. Świetny, gęsty lakier. Ja pokryłam szyby tylko jeden raz. Ale najlepszy efekt uzyskujemy przy dwukrotnym kryciu. Prawdę mówiąc, drugi raz to mi się trochę nie chciało. Jeszcze na mokro lakier delikatnie przypruszam brokatem. A teraz króciutko o drugiej stronie obrazka. Tutaj przykleiłam serwetkę. Obrazek bardzo fajny, ale okazało się, że średnio pasuje do koncepcji okna. Obrazek jest zakomponowany w ten sposób, że jakbym się nie starała, ta rama w oknie mi przeszkadza. Ale nad ramą pomarudzę za chwilę. Na razie przyklejam obrazek, po prostu, tak, pędzlem. Oczywiście jest trochę zmarszczek, ale się tym nie przejmuję. Polakierowałam i żeby to wszystko fajnie wyglądało, postanowiłam domalować gałęzie. Jak zwykle trzymam się mojej złotej reguły, że 3 farby zawsze lepiej wyglądają niż jedna farba. Najpierw nieśmiało sprawdziłam, czy dobrze dobrałam kolory, a potem to już poleciało. Postanowiłam, że z tej strony ramy okienne będą białe, więc białe ramy na białym śniegu będą wyglądały średnio. Na rysunku z jelonkiem po prostu domalowałam ciemne tło, a tutaj pomyślałam, że rolę przyciemnienia będą spełniały gałązki. Obrazek z dzieciakami do tego projektu, czyli do projektu okna, dobrałam średnio. A może jednak komuś się przyda pomysł do malowywania do niego gałązek, więc jeszcze chwilę Was z tym zostawię. I tu podobnie jak przy jelonku obrazek wysuszyłam, a następnie zrobiłam zawieje i zamiecie śnieżne.
Wszystko polakierowałam, skleiłam ramę i pomyślałam, że okienko będzie wyglądało lepiej, gdy je delikatnie podcieniuję. Do tego zabiegu wystarczy farba akrylowa oraz pędzelek gąbkowy. Czasami tak się człowiek wkręci w pracę, że szkoda kończyć, więc pomyślałam, że zrobię zawiasy. Z glinki super lekkiej ulepiłam takie kształty, potem pomalowałam na ciemny kolor i dodałam odrobinę metalicznej pasty woskowej. Gotowy do przyklejenia zawias wygląda tak. Jeżeli myślicie, że to już koniec, to jak mówi klasyk, jesteście w mylnym błędzie. Jak mówiłam przed chwilą, szkoda kończyć, więc otwieram szufladę i lecę dalej. I z mojej strony taka propozycja, jeżeli już się coś do obrazka przykleiło, to warto to podcieniować. To nie jest film o cieniowaniu. Film o cieniowaniu to już był, a tutaj tylko się prześlizgnę po temacie, żebyście zobaczyli, jak cieniowanie fajnie podbija głębię obrazka. Już nie jest źle, ale do zimowych obrazków zawsze dobrze dodać jakieś bajeranckie zimowe akcenty. Ja dodałam krystaliczny śnieg oraz mikrokulki cukrowe. Krystaliczny śnieg to preparat, który występuje zarówno w słoiczku, jak i w pisaku. I zdecydowałam się akurat na niego, ponieważ on po wyschnięciu nie jest za bardzo biały. Zwykła, bialutka pasta śniegowa w tym wypadku byłaby po prostu za biała. Jeszcze wszystko rozmazałam paluchem, żeby nie wyglądało za idealnie, dokleiłam jakiś delikatny stroik u góry i moje sarenkowe okienko jest już gotowe. Pokażę Wam, jak wygląda i chciałabym, żebyście zwrócili uwagę, jak wygląda strona, gdzie okienko zostało nabłyszczone lakierem i druga z dzieciakami, gdzie zostało matowe. Wydaje mi się, że w tym wypadku nabłyszczenie robi fajną robotę. Jak zwykle listę wszystkich artykułów, które użyłam w tym filmie, znajdziecie pod wideo, czyli w opisie filmu. No kiwam obrazkiem i nic się nie błyszczy, a szkoda, może jeszcze to nabłyszczenie dorobię. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do naszego sklepu i na inspirello.pl.